Heil og sæl, kæru hlustendur og verið velkomin í þennan þriðja heilsumóla með okkur Betu Reynis og Heilsu Erlu í þinni heilugu þrenningu. Og ég mest spennt fyrir þessum, þá hinni séu geggjaðir, þá blóðsykurstjórnun búið að vera held ég bara orð ársins 2025. Það voru einhvern veginn allir að tala þetta. Hvað blóðsykurstjórnun? Já, þetta geggjur spurning. Blóðsykurstjórnun það að nota mataræðið til að stjórna blóðsykrunum. Ef við gerum það ekki, ef við notum ekki mataræðið og spáum ekki hvað við borðum, og þá meina ég eins og kolvetni sem eru kornvörur, sælgæti, þetta náttúrulega ávöxtum, kolvetni. Ef við notum það ekki til að stjórna blóðsykrunum, að þá getur allt bara farið í tóma vitleysu. Og ef við förum í tóma vitleysu, þá upplifum við þreytu, orkuleysi, heilaþoku, við upplifum örmögnun, við upplifum hormónakerfi fer í skrall, við getum upplifað það verulega pirring í skapi. Bara hangry? Já, og fyrir utan að vera svönga, því að þegar blóðsykurinn spækar upp, og ég útskýrði eiginlega bara svona einfaldan hátt, að ef þú borðar brauð morguninn eða havragraut, eins og margir eru við komið fyrir, og blóðsykurinn spækar, þú verður svöng eftir stuttatíma, sumir geta borðað havragraut á morgnana og hann stendur með þeim fram á hádegi, þá blóðsykurinn ekki að spæka. Ef þú líður vel, þá það allt í lagi, en hjá mörgum sem að borða kolvetni að morgni, finna þau verði svengri í kringum hádegisbil, fara oft eins og í mötuneytum, en lýsingin fari brauðið, fá sér ómikið á diskina, þegar hungrið fara að segja til sín. Og borða ómikið, eftir 1-2 tíma þá segir blóðsykurinn aftur, heyrðu nú þarf ég fóðrið mitt, ég þarf kolvetni, ég þarf eitthvað. Og þá það kaffibollið þegar fólk ætlar að vera á hnefanum, eða jafnvel ávöxtur. Og það sem gerist síðan, segjum bara 2-3, þá fellur orkan neðar. Af því það sem blóðsykurinn búinn að spæka upp með kolvetnunum, fer líka alveg lengst niður. Verður blóðsykurfall eftir, já. Og þá líka minn að segja, ef þú ætlar ekki að þjónusta mig, þá bara hef ég enga orku fyrir þig. Það bara gjörðu svo vel, fá þér eitthvað. Og blóðsykurfalli verður að því að líkaminn að setja insúlíni. Já, og hann veit ekki hversu mikið insúlín líkaminn þarf, þannig oft bara mikið og þess vegna verður svona rosalega dífa oft. Já, en svo þróum við mörg insúlínresistans, sem svona þegar þú ert að borða eitthvað sem með kolvetnum, líkaminn ræsir út insúlínið, insúlín kemst inn í blóðrásina og opna frumurnar. Insúlínið bara svona eins og lykill og hleypir glúkósónum og segja, hérna skal bara fara að búa til orku. En insúlínresistans þýðir það, insúlínið kemur, opnar ekki frumurnar, þá glúkósinn sem sykurinn í blóðinu og einu elskulu frumurnar sem taka við þeim blóðsykri eru fitufrumurnar. Þess vegna getur fólk verið að þyngjast á ekkert mörgum hitaeiningum. Þess vegna ég oft bara ekki verið að tala hitaeiningar, skoða frekar samsetninguna. Og ég spyr alltaf orkustig og þetta getur haft áhrif á svefnin, þetta hefur áhrif á svo ótalmargt þegar við erum í blóðsykurs ójafnvægi. Og þetta tískorð að koma blóðsykrunum í jafnvægi bara, takið það bara út úr myndinni, hugsið bara, ég ætla að borða meira fituprótein fyrir hádegi, ef ég fasta ekki, sem að henta sumum, öðrum ekki, og borða svo í hádeginu, þá gott að borða bara mat með rótargrænmeti og sósu, hvort það jógurtsósa eða hvað það Síðan svona 2-3, þá mæli ég með annarkvort brauðsneið eða ávöxtum eða ávöxtum og grænmeti. Það allan að betra að taka kolvetnin þegar líður á daginn. Þegar eftir 2, þá virðist ekki lenda í þessu blóðsykursfalli og toppum þegar þú ert búin að vera að borða prótein og fitu framan af. Og þetta, sumir sögðu bara við mig, ég vil að byrja að breyta morgunmatnum, þessi bara, ég bara eftir breyti morgunmatnum, laga þessa hádegismatinn, þá bara komst jafnvægi á blóðsykri. En finnst þér ekki hafa verið svolítið svona hræðsla við kolvetni? Út af þessu blóðsykurstjórnunar umræðu? Akkurat. Jú, og bara keto umræðu og margt annað sko. Ég hef það þannig að ég gaf út bók fyrir 2 árum, Þú ræður, 4 vikna mataprógram. Þar set ég inn rótargrænmeti. Ég set alveg inn kolvetni. Að þau eru ekkert alls slæm og við verðum að hafa þau allan mörg okkar. Sumum hentar að vera keto.
En það, ég veit ekki hvort að þú hefur upplifað að Erla í þinni heilsu markþjálfun þegar hjón koma til mín á keto og maðurinn er búinn að missa 10-20 og konan horfið með fílusvip og ég bara 3 eða 5. Hefur heyrt þetta? Já, alveg. Við erum bara, sko mörg okkar erum ekki gerð fyrir keto, sérstaklega konur. Af hverju það? Sko ég held að við erum bara með annað hormónakerfi. Við erum ekki, sko við erum til dæmis ekki mjög vöfða mikil eins og kallmaðurinn. Þannig að við erum í öðruvísi, sko oft í öðruvísi mataræði en þeir. Ósærátt, við förum ósærátt í að borða minna kjöt. Við borðum oft, ef við værum bara frjálsa, erum við að borða minna kjöt. Við erum að borða meiri kolvetni. En við getum vandað okkur með kolvetni. Við getum sett inn meira rótargrænmeti, en það er ekkert alls slæmt að borða hrísgrjón eða kartöflur af og til. Það getur meira að vera gott fyrir sko meltinguna, fyrir góðu bakteríurnar. Þannig að þetta hangir ekki saman alveg, þú veist, að nú var ég með konu daginn í ráðgjöf, hún var í 70 og hún sagði bara, ég er búin að vera að vera keto síðustu ár og það gerist ekkert. Ég heyrði henni í gær og hún er byrjað að borða kolvetni, þannig líður miklu, miklu betur. Hún bara hélt að hitt var eina leiði. Líka sko að því að ef við erum búin að útiloka öll kolvetni þá verður líka bara líkaminn ekki eins flinkur að nýta þau þegar við byrjum að borða þau aftur og kolvetni bindur meiri vökva en prótín og fita, þess vegna þyngist fólk oft svo fljótt aftur þegar hættir á keto og þá fer það einhvern vítarhring og heldur að það sé bara þyngist en þetta er bara vökvi. Þannig að svona, maður bara kannski gefa sér smá tíma ef fólk er búið að vera lengi í það borgar sér bara að vera í svona þessum, þú veist, ég segi þetta, ég er pínu dans. Þú þarft að læra að mennta þig í næringunni þinni eða matnum þínum og sumir finna nákvæmlega hvað það fyrir á morgnana og þetta eru nokkra tilraunir. Ég get komið með hugmynd og þú líka. Ok, förum öll að fáum okkur grýstjógurt sem heit, kannski kotasæli sem prótírík, setjum tíafra, smá rjóma og blóbær, kannski epli. Borðum þetta bara í morgunmat. Þetta getur verið frábær hugmynd, en það getur vel verið ég borðið bara 3 matskeið af þessu, en þú getur borðið heila skál. En virknin kemur út fyrir okkur með sama hætti. Og ef ég myndi borða jafnstóra skál og þú borðar, að þá myndi ég fá svona blóðsykursfall. Af því að þetta er of stór máltíð fyrir mig. Þrátt þetta væri bara kolvetni og þetta er líka stærðin. Nei, prótín og fita. Já, líka stærðin á máltíðinni. Þarna er dansinn sem við þurfum svolítið að stíga fyrir okkur sjálf og mennta okkur í okkar eigin heilsu. Hvaða skammtastærð þarf ég? Þarf ég morgunmat? Þarf ég millimál? Og svo hádegismat og allt þá bara minni skammtar. Eða hvað segir líkaminn minn mér? Já, og ef ég er kona, þá veist, hvar er ég í tíðarhringnum mínum? Akkurat. Eða á hvað aldur er ég? Ef þú missir niður estrogen þegar þú byrjar á blæðingum og þegar við eldumst, frumbreytingaskeiðið, þá verðum við kolvetnastæknari. Akkurat. Ég held alla konur tengjum við þetta. Já, og það er svo gaman þegar þær segja, er að koma til mín og segja, Beta, ég byrja á breytingaskeiðinu og ég bara safna á mig bumbu. Það er bara, við sækjum í kolvetni. Við getum hjálpa líkamanum með þetta. Við getum, þar skiptir mál að vera svona á blóðsykurs mataræði. Þú veist, að borða samkvæmt að jafna blóðsykurinn. Að borða meiri prótín og fitu fyrirpart, hafa jafnvel rótargrænmeti í hádeginu með matnum, borða mat og svo getum við sett inn kolvetni frekar seinnipartinn. Já, ávöxt og alls konar. Og ég sagði við eina, ef þú býrð til 1 dag í viku eða 2 sem færði þá eina súrdeigsbrauðsneið eða eitthvað, af því að sumir segja bara við mig, ég á svo erfitt með að hætta brauði. Ég er bara, ok, það er ekkert bannað. Bara hvenær ætlar að borða í vikunni? Einmitt, já. Þú veist, ekki hverjum degi, við getum það ekki allavega mörg okkar. Bara hvar, og svo verður fólk að finna. Ég fann til dæmis hjá mér, ég var svo glöð þegar ég fatt að ég þoldi brauð, þegar ég var búin að taka mig í gegn með nikkuleið og allt það, og tók prógrammið mitt sem ég bjóð til. Og það var svolítið athyglisvert. Ég var, 1,67 og var næstu bara, ég var rokka milli 93 til 100 kíló og ég var að taka master í næringarfræði. Mér fannst þetta ekki alveg ganga og ég skildi þetta ekki. Þannig að ég stúderaði hvað aðrir en þessi vísindi væri að segja. Og ég bjó til prógram fyrir mig. Og það var akkurat þetta, minnka skammtana verulega, setja prótín og fitu fyrirbart, meira þá af korni eða öðru sem var eftirhátti og þetta var bara svínvirka. Bara ég held á þessu tíma misti 20 kíló
og ég jafnaði blóðsykurinn. Var orkumeiri, mér leið betur og bara á allan hátt. Og hormónakerfið mitt var miklu betra. En líka hormón karla, testósterónið lækkar með aldri. Já. Það hefur líka áhrif. Já, ég segi reyndar rosa oft við karla sem koma til mín, ég segi hvort þeim er grunar að sé lækkun testósterónið og karlmenni byrja að lækka upp á 40. Svo bara spurning með típuna, alveg sér okkur. Sumar fara á breytingaskeið 30 eitthvað, með aðrar bara nálega 60. Og ég segi oft við karla hvort þetta sækja meiri bjór eða kolvetni. Það er alveg bæði. Já. Að það er svo skrítið með karlmenn að þeir verða oft sæknar í bjór, það er bara þeirra kolvetni. Áttar sig ekki á eins og eitt sagði við mig að hann sagði, ég er ekki að sækst þetta áhrif. Ég bara, mér langar bara í bjór á kvöldin. Ég sagði, þið langar sérst bara í kolvetni. Þið leiðum að gera greinamun á því. Þá getur maður mögulega unni með þetta. Já. Hvað ætti fólk að gera í staðinn? Fyrst og fremst, þegar við jöfnum blóðsykurinn yfir daginn, pössum mataræðið, skammtastærnar, þá erum við ólíklegri á kvöldin að sækja ykkur sem er kolvetni. Að við erum með jafnari blóðsykur. Það skiptir öllum máli upp á svefn. Já, algjörlega. Þannig að þetta er ekki eins og geimvísindi. Og maður finnur það líka daginn eftir með þessi. Já. Ef blóðsykurinn var í ójafnvægi, þá finnur maður það líka morgunin eftir. Já. Og maður verður þreyttari, vaknar, svolítið stúrinn. Þannig að ég segi alltaf, mér líður alltaf þegar ég er bara á mínu prógrami, þá líður mér alltaf eins og ég sé með svona bara smá vítamínsprautu. Já. Og þetta er bara, ég verð jákvæðari, mér líður betur og ég finn alltaf, ég fer út af sporinu, ég finn á skapgerðinu minni að það er eitthvað. Og þetta hangir allt eins og þú ert líka búin að koma inn á í mörgum podcastáttum, þetta hangir allt á sömu spýtunni. Ég veit. Þú veist, það er hugur, líkami og sál. Já, ég veit það. Einmitt. Það er nefnilega svolítið, og þetta skiptir máli eins og þetta er erfið verkefni. Nú var ég með konu einu sinni sem var nýbyrja á námskeið hjá mér. Það var bara svo gaman að enda þessa sögu með hvað það skiptir máli því að fólk finnst ofta ekki að hafi tíma. Og hún lendir í þeim hræðilega atburði að sonur hennar veikist alvarlega, lendir í slysi. Er á sjúkrahúsi og hún fær ekki heimsækja að það er COVID. Getur ímyndaðar vanlíðan. Og hún segir við mig að það liði þarna í nokkru dagar hvort hún var búin með svona tæpa viku og ég spyr hann, hvað viltu gera? Og hún sagði, þetta er eina sem ég vil gera er að halda mér á floti. Svo kosti hann því þegar hann náði að fara inn á spítalana, þá sagði hann, ég var, og þetta var konum 70, hún sagði, ég var eina sem hélt virkir orku og náði að vera í aðstæðanum á þessa frík út og fór í gegnum það þannig. Þannig að það skiptir máli fyrir okkur að huga blóðsykurs mataræði og jafnan til að bara að taka betur á móti lífinu. Já. Og því sem það hefur að bjóða, bæði jákvætt og líka erfiðpartana, því þannig er lífið. Einmitt. Sko það er eitt kannski sem við höfum eftir að fara yfir, er hreyfing. Hún hefur náttúrulega líka mikil áhrif á blóðsykurinn. Akkurat, ég var akkurat í dag, ég fór á fund og ég fór á fund í dag og fór á kaffihús og ég var að hitta vin minn og borðaði halva beiglu og ég var svo glöð, ég hafði labbað á fundin sem tók svona korter og ég var að hugsa um þetta. Þetta er líka að lækka blóðsykurinn og þarna var bara svona, ég var svona pirr út í mig, það var fyrir hádegi að ég hafði borðað brauð en svo bara fann ég labbaði svolítið rösklega í vinnuna mín aftur og þá fann ég bara, vá hvað þetta er gott trix. Ef þú færðir eitthvað, eða kringu 2-3 eða þú færðir kolvetni, ef þú getur hreyft í svona 10 mínútur korter. Upp og niður tröppur í vinnunni, eða heima hjá þér, út götuna, eða bara hreyfa þig. Myndirðu þú ekki segja það? Það væri nóg svona 10 mínútur korter, bara fá aðeins púlsinu upp, þá lækkar blóðsykurinn. Ég veit hjón sem fara mitt alltaf út að ganga eftir kvöldmat. Já. Þetta er bara orðið vani hjá þeim núna, en það byrjaði bara mitt svona sem þetta, bara til að líða betra. Því oft leggst maður bara á meldina og alveg. Já, akkurat. En ég held að það sé akkurat öfugt. Og þetta er líka, þetta er jafn ódýrt trix og epiletiki, Þetta er bara, þetta getur verið breakthrough fyrir okkur, svo við höldum nú áfram aðeins að sletta. Bara smá hreyfing. Og það, veistu það, ég sagði við eina sem sagði, ég þori ekki út í hálku, ég sagði, prófa að náðu í stól, standu upp og sestu niður. Bara, gerð það bara 10-20 sinni. Bara púlsinu upp. Já. Og þú getur byrjað á 2 skiptum og bara alltaf einu lengra hverjum degi. Nákvæmlega. Og hvað finnst þér því að nú er líka búið að vera mikið að tala og ég hef alveg verið að prófa þetta, að
borða matinn í ákveðinni röð, að byrja á prótínunum og Já. fitinu á disknum Já, og borða kolvetnin svo eftir á, Já. þú veist, segjum ég sé með bara fisk, kartöflur og eitthvað meðlæti, já. að byrja á fiskinum eða kjötinu og svo enda á kartöflunum. Ég segi reyndar Skiptir ofta þetta því að máli, ég var eða? á Ítalíu 2 ár. Þá segi ég ofta, ef að við myndum hafa tíma, værum ekki alltaf svona, við erum svo hröð hérna. Við fættust bara á hlaupum. Á Íslandi? Já. Að ef við myndum setjast niður og róa okkur í kringum máltíðir, þá væri geggjað ráð að borða grænmeti á undan. Bara svona léttlítið salat Já, með sem- edik, já. Með ediksósu. Svo, þú veist, matinn sem var kannski bara kjöt eða fiskur og smá rótagrænmeti eða bara brokkoli eða blómkál. Svo, jafnvel kolvetnin eftir það. Dessert, þess vegna heitir Þess þetta vegna dessert. desert. Ég gerði þetta með dóttur minni þegar við vorum nýflutt á Suður. Bara vorum við að koma okkur fyrir, fórum ekki út að borða, við borðum báða lítið, þannig við keyptum okkur bara eitt skammt og skiptum, svo bara eftirrétt. Og bara, þú veist, þetta var svo næs og þetta virkaði svo vel fyrir okkur. Það skiptir máli ef þú færðir sætindi, að þú fáir það þegar þú ert búin að borða prótín og fitu. Út af blóðsugur. Já, og eins og Ítalinn gerði það, þeir voru með ótrúlega flott kjöt og við náttúrulega Íslendingar hugsaum alltaf um sósu. Þeir gerðu sko sósunum bara flottri ólífuolíu, krydduðu hana, Chimichurri. já, settu svona flavor eins og sítrónusafa eða læmsafa og yfir kjötið. Þetta var svo athyglisvert sko og þetta var svo yndislegt að einhvern veginn sjá hvað þeir voru að borða samkvæmt líkamann. Borðu hægt, gerðu pastað, gerðu úr sínu eigin hveiti sem var ræktað í héraði. Og ég mitt borðaði pasta þeirra og ég mitt hugsaði, ó, hvað þetta skríti, ég hef gegnum árin ekki þóla pasta, en ég þóldi þeirra. Já, ok. Þannig að þetta er alltaf kemur að sama hvaðan er maturinn, hvar er hann ræktaður. Og ég var í Bylgjuviðtali núna fyrir stuttu og þá var ég að ræða um sterkju. Já, Og ég bara- heyrði þér. Flott við þetta. Já, og þá er bara þetta líka, að ómikil sterkja, hún hefur áhrif á blóðsykurinn og bara passar inn í Og fyrir þennan þá sem eru heilsumúla. að hlusta, í hverju er sterkja? Ef að þeir vita? Sterkjan er í eins og rótagrænmeti, hún er í korni, hún er í hveiti, hún er í maís og það sem og hún er í, það er sterkja, hægt að búa til sterkju úr fullt af grænmeti líka og það sem er triksið er að góð sterkja eins og kartöflum og rótagrænmeti hjálpar okkur með góðu bakteríurnar og það gerir það meira ef að við til dæmis borðum kalda kartöflur og kalt rótagrænmeti. Þannig að ég er ofta að segja við fólk, ef þú átt Af afgang, hverju er það? af því að sterkjan breytist, hún efnabreytist ekki heldur, breytist samsetningin, hún verður meira að keðju, það er svona eins og hún raði sér saman, það hefur betri áhrif á flóruna og sú flóra er að hjálpa okkur svo til dæmis með blóðsykurinn og að léttast. Já. Þannig að taka með sér rótagrænmeti sem þú ert búin að elda kannski og borða það í millimál, það er bara brill. Og meira þess að kalt kartöflusalat líka í forrétt gæti líka alveg gengið. Það eru örugglega Þetta margir er að ekkert allt fagna slæmt. því sem þú ert að segja, því að mér finnst einhvern veginn, já, veist, ég stið það af allir prófið sitt. Já. Veist, ef þú vilt vera keto, þá ertu Já, keto. já, Ég hef já. alveg íhugað að vera keto með ávöxtum, Já. eða skilur og einhverjir eru karnivor, einhverjir eru vegan, einhverjir eru grænmetisætur, einhverjir, þú veist, já, ég veit ekki, það er til ótal. Já, En það verður alltaf svolítið svona, þegar þú útilokar eitthvað, þá skilur hvert ég er að fara. Þá er Já. svona, það er svona eins og fólk verði svona hrætt við að prófa eitthvað nýtt. Hrætt Já. við að borða kartöflur og hrætt við eins og það bara megi ekki. það er mjög skrítið Eða með hvað sem er, keto skilurðu. að ég er að fá fólk til mín sem að hætta keto fyrir mörgum árum. Það er ekki bara bara ásti og ekki kartöflur en borða allt annað. Nammi, snakk, Já. þú veist, og þetta er bara, að því þá segja, þá er ég bara að svindla, en að þetta er, og þetta, ég er búin að taka eftir þessu Já. sem svona rauðu þráður í gegnum þá sem eru hættir að keto, þeir fara í kolvetnin, en einhvern veginn eru svo, kemur máltinn, ég ætla ekki að blanda kartöflu, nei, ég ætla ekki að fá með, þú veist, þetta er mjög sérstakt. Sko, en þessi gjörunni matvæli. Já, það er, sko, öll unnin matvara er með einhverjum aukaefni, eins og sterkju. Það er verið að nota sterkju í súpur, sósur, þykja. Ég held með þess að í skyri, íslensku skyri sem er búið að bragðbæta, það sé sterkja.
jógurt, við þurfum bara að lesa aftan á. Stendur það bara sterkja? Já, það stendur sterkja og stundum stendur, ég er með það inn á Facebook-síðinu minni, upplýsingar hvað mögulega getur staðið. Já. Það bara sterkju upplýsingar, svona glærur hjá mér, þannig að hún getur bara farið inn á Elísabet Reynisdóttir, það opið og skoðað sterkju. En þú sagði að sterkja veri ekki sama sterkja? Nei, það er unnið sterkja og svo þessi náttúrulega sem ég sagði sem er í rótagræmindi. Og hún er góð fyrir okkur. Já, og meirins að fór ég að fræðast Japana sem að borða náttúrulega köld hrísgrjón með súsíinu, að sú sterkja er í rauninni sem er í köldu hrísgrjónum er holl. Þannig að þetta er mjög, þetta kom mér á óvart með hrísgrjónin. Ég var alveg bara svona, alltaf er maður að læra, svo lengi sem maður lifir. Og þetta var athyglisvert og það er athyglisverð bók sem ég bendi á þarna í glærunni hjá mér. Að sterkja getur hjálpa okkur. Þannig að ef að keto hefur ekki verið að ganga fyrir, þú ert að prófa það, prófa þá að bæta hans inn rótagræmindi. Prófa bara að bæta byggi, þú veist, prófa að bæta bara inn svona epli eftir þér. Já, og bara svona í smá skömmtum. Þetta sterkja er ekki sama sterkja og það sem að það óholla sterkjan sem að hefur áhrif á blóðsykurinn er unnin sterkja. Það er sterkja í matvörum, það er sterkja í prótínsstykkjum, það er sterkja í vítamínum. Það bara, ég gerði eins og úttekt á vítamínum og það er bara, ég var með svona rauðan þráð í gegn. Af hverju bæta þeir í? Af því þetta er fyllefni. Ódýrt fyllefni. Hefur ekki áhrif á vítamínin sjálft eða bætaefnið en er fyllefni í töflunum. Og hvaða áhrif hefur þetta í líkamanum þegar við borðum þessa unnu sterkju? Hún hefur slæm áhrif á blóðsykurinn. Já. Það er nefnilega sterkjan talin hafa verri áhrif á blóðsykurinn. Hækkar blóðsykur. Heldur en til dæmis sykurinn og það myndast kviðfita að meiri af neyslu á sterkju heldur en af sykri. Sterkja sem er unnin hefur áhrif á kviðfitu og blóðsykurinn. Sterkja sem er í náttúrulegu formi, hún hefur minni áhrif á blóðsykurinn, sterkjan fer hægar inn í blóðrásina og það sem verður eftir í þörmunum hefur góð áhrif á þarmaflóruna. Það er bara eiginlega gott að hugsa það þannig. Og svo er það gervisætan sem hefur líka raskandi áhrif á þarmaflóruna og þess vegna áhrif á blóðsykur. Já, og það er líka, þarna komu enn og aftur inn á unnavörur. Þú veist, þarna er líka eins og það er mikið að gervisæti alls konar heilsu og fæðubótarefnum. Þetta er líka þegar við á að vera eitthvað svona hollusta og það á að vera gervisykur og ég segi bara við fólk, reynið að forðast gervisykur og unna sterkju eins mikið og ég geti. Ég borða mikið af mjólkurvörum en ég passi mitt alltaf að lesa, ég kaupi frekar sem er með viðbættum sykri frekar en sætuefnum í. Þú veist eins og nú er komin kefír æðislegur þarna. Helst kaupi ég náttúrulega bara hreinan, náttúrulega bestur, en svo er til með alls konar bragði og ég var svo glöð að það er ekki gervisæta í hann. Nei. Ég bara húrra fyrir ég held ég mjólka. Já, húrra fyrir því. Já, þau eru æðisleg. Nei, ég held, sko, þegar ég var í viðtalinu hjá Heimi og Lilju í Íslandi bítið, þá var Heimi búinn að horfa á eitthvað myndband og hann lýsti því að hann væri með svona kviðfitu og hann sagði, ég er að fatta það, þetta var meiri áhrif að sterkju heldur en sykri. Og hann hafði hlustað á eitthvað fræðimann sem sagði bara, prófa að takmarka unnu sterkjuna og þá verður að horfa á allt. Þú verður að horfa á vítamíni, hvort það sé sterkja í þeim og líka gervisætan. Og ég benti honum á eitt sem var eftir viðtalið. Ég sagði rauninni þyrfti hann að taka þetta, sterkju, gervisykur og svo omega-6 fitusýrur. Já, minnka þær. Já. Þá vil ég meina að líkaminn ætti að fara að mala. Þú veist, þannig ætti að líða betur. En í þessum gjörunum matvælum, þá er þetta ríkastu. Já. Þetta eru bara helstu innihaldssefni. Já. Það er bara nóg að þetta forðast þetta, þá ertu ekki að kaupa gjörun matvæli. Nei, þannig að borðum bara mat. Já, en svo bara til endanan með blóðsykurinn, koffín, eins og til dæmis kaffi og koffíndrykkir, þeir hafa áhrif á blóðsykurinn. Þannig að sumir eru rosa hollir, drekka mikið koffín, það getur bara verið eitt og sér til að hækka blóðsykurinn. Hvernig hækkar það blóðsykurinn? Það hefur áhrif á streituhormónið. Streituhormónið og þegar þú ferð í þetta state að fá streitu í þig og þú veist, færð svona örvandi efni sem koffínið er og það koffín var eins og koffín orkudrykkir voru fundnir upp fyrir íþróttafólk til að klára
þú veist, þegar þú varst alveg að gefast upp. Því þetta er bara að efla streituna til þú bara víkir út æðarnar og bara klárir keppnina. Nú setur fólk með þessa dós við skrifborðið sitt eða í kyrrsetu. Og þetta hefur alvarlegar afleiðingar á heilsu ungmenna sem eru stöðugt að drekka koffidrykki, sem eru jafnvel með gerfisætu og fullt af öðrum aukaefnum sem trufla líkamann og efnaskipti líkamans. Þannig að það er svolítið, ég er alltaf að fá meira og meira af fyrirspurnum frá foreldrum sem eru að koma með og spyrja mig unga krakka sem að bara, þau segir bara skiljið ekki. Orkuleysið, safna fitu, þau segir bara þetta er svo skrítið og það er ekkert skrítið ef við hugsum gerfi efni sem einn orkudrykkur er. Þetta er bara ein efnaverksmiðja af einhverju rugli ef þú hugsar það þannig. Já, og mér finnst verst að þetta er oft markasett sem heilsuvara eða svona, kannski ekki heilsuvara en svona, jú. Já, það er markasett sem heilsuvara og það er rosalega erfitt oft þegar ég bendi fólki á ýmislegt að það segir, nú átti þetta ekki að vera svo hollt. Bara verið gagnrýnin. Verið gagnrýnin auglýsingar, verið gagnrýnin á það sem er fyrir ykkur lagt og hlustiði á ykkar eigin líkama. Mentið ykkur í ykkar mataræði og ykkar líðan. Það þarf enginn að segja ykkur hvað er rétt eða rangt. Bara ef þú segir, þetta henda mér líður vel, ég er ekki með uppþembu, ég hef góðar hægðir, ég er skýr, mér líður vel, þá ert að gera eitthvað rétt. Endum bara, við erum með lífið í lúkunum. Akkurat, svo rétt. Og það er svo gott að grípa það og við getum gert svo ótal margt sjálf. Það er nefnilega málið, sko. Við berum nefnilega ábyrgð á okkur en við gleymum því stundum. Ég veit það. Veistu, ég man eftir einni hugsun þegar ég var að vinna á heilsugæslu, labba inn á biðstofu, var að ná í mannesku sem ég var með í viðtali og ég hugsaði megnið af fólki sem auðvitað var ykkur með flensu eða eitthvað, en megnið af fólki var við gætum mögulega, þú veist, skaðað okkur sjálf minna. Við gætum unni betur aðeins með því að tekja ábyrgð. Á því að, og ég segi alltaf fólk, ef þú kemst upp með að reynda að forðast heilsugæslur og annað eins mikið við getum með því að hugsa vel um þig og komast hjá því að stíga fætarnir. Þetta er, já, þetta er svo, hvað segir maður, við, mannfólkið, erum einhvern veginn alltaf svo mikið að flækja lífið okkar. Já. Með því að halda við þurfum einhvern veginn að gera allt, vera allstaðar og flækja líka bara hvað er hollt og hvað er óhollt. Þetta er þetta alveg erfitt. Já. Af því að þú heyrir eitt annar staðar. Já. Og svo einhver sem er búinn að hlusta á alla þættina mína er örugglega búinn að heyra margar mismunandi upplýsingar. Já, akkurat. Og þá er það svona hverju á maður að trúa, en þú ert búinn að nefna þetta nokkru sinnum og það er að hlusta á líkamann. Já. Veistu að ég hef setið með vinkonum mínum, við borðum kannski saman matinn, ég borða hann öðruvísi, með bara, ég þarf eitthvað að skipta honum upp, ég borða salat undan og eitthvað bara til að mér líði betur. Ég má ekki borða stóra skammta því þá líður mér illa. Þannig að þegar bara ég er svo svöng og borða mikið og svo fer hún bara, við erum kannski saman í sumumbústað, svo fer hún bara og segir bara ef ekki að skella okkur hérna í sund og gera eitthvað og þú veist, þannig að henni líður bara mjög vel. Ef ég hefði gert nákvæmlega saman á hún, þá hefði ég lagst í sófann. Þannig að til að ég sé sömu orku en hún, þá þarf ég að hegða mér aðeins öðruvísi. Þannig að þetta er minn líkami svona, ég er búin að átta mig á því, hún bara gat gert þetta svolítið bara autopilot. Það er allt í lagi, þangað til líkaminn segir, heyrðu, mig langar að benda þér á hérna, þú þarft hans að laga. Hann segir okkur með orkuleysi, uppþembu, heilaþoku, kláða, húðþurrki, við þurfum að safna fitu í kringum magasvæðið eða búkinn, þá er hann að segja okkur eitthvað. Hann er ekki bara að safna fitu af því að hann er svo ógeðslega hamingjusamur. Og oft safnar hann fitu ekki af því við erum að borða svo mikið hitaeiningum. Við erum að borða rangt, við erum að borða ómikið kolvetni fyrirbart. Eða lifa rangt, bara streita. Já, eða streita. Þannig að ég held stundum eigum við bara setjast niður í okkar eigin skólabekk og læra. Og bara hlusta á líkamann. Og bara stundum á bara spyrja. Bara hlusta. Ég held það. Bara hlusta og vera pínulítið í meðvitund.
Uppáhaldsorðið mitt. Já, þú veist, ég held ef við myndum borða oftar í bara meðvitund og eitt fallegt sem að ég get sagt sem að ég hef lært að vini mínum. Hann blessa alltaf matinn sinn áður en hann borðar. Og það er svo fallegt og þegar ég borða með honum þá upplifi ég hvert einast skipti þá hugsa ég alltaf bara, vá, akkur gerum við þetta ekki oftar? Þannig að borðbænir er eiginlega eitthvað sem við ættum kannski að íhuga í sama hvaða trú við erum. Þetta er ekki blessa matinn, er bara að biðja hann að fara fallega í líkamann. Og þessi vinur minn, hann fór í gegnum krabbameinsmeðferð, erfiða meðferð fyrir ári síðan. 2 árum síðan, tími líður svo hratt. Og hann sagði mér, hann blessaði alltaf sprauturnar þegar var í meðferðinni og hann bara blessaði allt. Og ég bara, mér finnst það ótrúlega fallegt. Og ég segi oft, bara til að við áttum okkur á því, það er allt orka. Og við þurfum líka, kannski til að bara ljúka því, að horfa líka og hugsa matinn okkar með jákvæðri orku. Akkurat. Við byrjum ofta að berja okkur, ef við ætlum að fara að borða eitthvað girnilegt, þá byrjum við, ég er að svindla, ég er að borða svo mikið, og þetta er örugglega, ég heyri suma að segja, þetta er örugglega 600 kaloríur, en borðum setjum hamingju í matinn. Það skiptir máli. Einmitt, njótum matarins. Já, finnum svo bara út. Get ég borðað hálfan hamborgara, væri það nóg fyrir mig, til og með líði betur, eða heilan, eða hvað það er sem við erum að fara að borða. En bara jákvæð hegðun og jákvæð upplifun og ég segi alltaf bara við alla, taktu skömmin og hendin út í gluggann. Það er búið að setja ykkur svona skömm í konur og að með mat og útlit og ég segi bara hendi út í gluggann. Reyndu bara þegar þú vaknar á morgni og þér líður ótrúlega vel og þú ert komin í eitthvað jafnvægi, ekki láta neitt segja þér að þú er að gera eitthvað annað. Þá er þetta réttir leið. Geggja. Þetta eru geggjuð lokaorð. Bara takk fyrir mig. Herri, takk fyrir að koma og bara dásamlegt. Og ef að þið voruð að hlusta á þennan heilsumóla sem fyrsta heilsumólan, þá erum við búin að taka upp 2 aðra á undan nikkelóþol og magasýrur. Og svo er náttúrulega bara geggjaða viðtalið sem að ég tók við Elísabetu fyrir tæpu ári síðan. Ég hveti ykkur öll til að hlusta á það. Því það er mögnuð saga sem að, og bókin þín, ég var nú að lesa bókina þína. Svo týnist hjartaslóð. Svo týnist hjartaslóð, ég verð nú eiginlega bara að fá að segja fólki frá henni. Já, það var gaman að fá. Ótrúlega falleg bók. Já, ég er ótrúlega sátt við þessa bók. Nú eru 3 ár síðan við skrifum hana, ég og Valgeir Skagfjörð. Og ég held að ég geti sagt, ég er ennþá ótrúlega sátt og hamingjusöm með þessa bók af því hún er heiðarleg. Algjörlega. Þannig ég hveti alla til þess að hlusta á þessa bók eða lesa hana ef það fólk elskar það. En bara takk enn og aftur. Bara takk fyrir mig. Mér langar svona rétt í lokin bara að nefna það að fyrst að Elísabet var að tala um að sterkju væri tróðið í allskyns vörur sem við erum að neyta og hún nefndi vítamín, þá hafði ég samband við Heilsuhilluna sem er samstarfsaðili minn og spurði þau hvernig þetta væri með vítamín sem þau eru og ég fekk þau svör að vítamín sem ég er búin að vera að mæla með frá New Nordic eða fæðubótarefni frá New Nordic og frá Better You sem eru svona munnúðar að það er engin sterkja bætt í Better You vörurnar sem eru mitt heilsuvörur janúar og febrúar mánaðar og þau fundu bara kartöflusterkju í einni vöru frá New Nordic þannig að það er gaman að heyra og ánægilegt en ég vona bara að þið hafi notið allra þessara 3 heilsumóla og hveti ykkur til þess að hlusta líka bara á öll nýjustu viðtölin sem eru búin að vera í hlaðarpinu af því þau eru hvert öðru áhugaverðara. Og ef þér líkar efnið sem að ég er að gefa út þá þætti mér ótrúlega vænt að þú myndir deila því með öðrum. Segja einhverjum frá sem geti haft gagn og gaman að og þeir eru velkomin líka að senda mér skilaboð ef eitthvað er. Mér þykir ótrúlega vænt alltaf að heyra frá hlustundum. Maður er alltaf eitthvað svo einn hérna hinum megin. En þangað til næst, hafið það gott.